Belagi hambai joto all people all media no tam hamale sing Talpohar Club Charan Thakurpara 18তম Romui sing Hojagiri TER songsai tongo oboni bagai sing sini naharmong sing siri sisti agi manikani khoglayo ongkai kaisani nokni punmasa khogjago tokmasa khogjago ongkai nijini un busabotini bagai tokmasa pani rimani wak masa rok pani rio abo jahate ani busabotini samungo suktung honi rilayo abo no sei jinis no ama hai Hojagiri ni time rogo hongka khoglayo abo orai poroi nanglayo chin bororok ngabon bagani a jinis nongo sing totally busujor te sing community mano sing nailei sing abo hage yapiri balai mkha balai ma sing 18 bar khata takalai bai bisabai 18 bar ngai sing motamoti sing abo melano songsai khub success wngkha yang gana gini area ni joto paran bora hamjaka chin borono support khaika chini ongkono melano support khaimani yagolo tabok bong parasuru na emon jeng thangka amo manikani khoglai tai engge sing asujorte sing success wngkhani sing wanchoki mani sing Talpohar Club ngi Charan Thakurpara sing ngai 18 bisi wngkha taklaibai problem to kono koroi sing problem bolte tamba chini oro sing agi je tok tak mrok khogjang mani abono sing totally sing stop khairi mangkha abono sing success sing wanchogo ngtai tai ono to kono problem to phaya je lukurok lukurok no abono kok ksanai chini median bisingtoi norok bo jahate oba hairok no avoid khaimang nake je sini borok dophani je kichimasa sing a je manikhani khoglai mano sing comedy mankhake belakhen janai aboni bigiri ang Talpohar Club ni o TER ni convener wngwi joto amchani borok nang koinai oba hai jahate khoglaiawoi omo haini sing chini cultural program chini mosamung rwchabmung bai jahate khalailaiwi obo haino sing comedy mankhe belakhen hamnai cultural program nang duidin je nang duidin khamani ojinlai nang neo program tongnai duidin na sing khana 5 tarik 5 tariko sing chini minister program mane official program nai 7 ta ni simi erpore sing cultural program tongnai ngai just sing 12 ta jora sing program khana tongnai erpore 6 tariko tesa sini program chengnai 6 tarik sini painai program cultural program tai orchestra tongnai ang Hojagiri TER melani convener ani mung Somraja Brahma belai hambai जों bisibrum ni hain taklaibo 18তম Tripuri Hojagiri TER khlainani thang tongo जों taklai ta kisa katalkha update ba slaimung tubukha जों agi hopung program khlaio taklai abo khlaijaklak aboni bagui जों salni program khlainani decision harkha जों 5 tarik saring 7 ta chini inauguration nangnai chini inauguration khaifainai borong ganang chini Prime Minister borong chini Sar Vikas Dev Burma phainai abono kai chini khana lebang mamita Hojagiri mosamung tai jaduni mosamung rok nai bibinno chini cultural program nai 12 tan bisingo chini pan chung pairenai ar second day o haino hai tesa chini je modern dance chini modern song taboni katal rwchabmung chwrairokni je katal participate khainai bongno chung 6 tariko pandao narkha chini obono message chung rwnamo chungo jahate society bo nosto ongya chini theme no hai je chini hukumu chini mukumu hukumu no muthangdi hukumu no phuardi chini hukumu no chung phuarnani bagui no
जों सानजानि program जों नारखा Sinro innovation of Haitongo Chini Bromganang Tribal Welfare Minister Sir Vikas Panay Chini Mandai Constitution MLA Madam Panay Tai Chini Edisini Adongrok Sarsong Paibini Ang o program coordinator Prosenjit Debroma